Bèk tuwoe. Maka harôh ituléh sabe, ingat Covid, ingat masker, ingat Covid, ingat masker, sampai na sweeping, jak drop ureueng hana pakai masker. Ya kan? Ka keunong denda na nyang lôn deungoe 250 ribèe gara-gara hana pakai masker. Gobnyan lam moto geuduek saboh keuluwarga, peue urusan ngon masker. Adak meudeh kon nyan nyang peureulèe tasweeping. Penyebab daripada Covid pakon? Na pernah lam padum go minggu nyang ka u likot nyoe, lôn tuan bak saboh watèe lôn tuan woe keudeh na ureueng pakat lôn, Teungku, tapiôh sigoe daerah Peureulak. Rupanya hantom lôn eu, Teungku, iba dek lôn bak binéh panté keunan. U Peureulak daerah Kuala Lega, na tom na deungoe? Nah, watèe iba lôn keunan paih uroe Minggu lôn kalon, masya Allah, bak binéh pasi cukup jai ureueng, Teungku, meusapat inong agam, hana pakai masker, malah maspion imè keunan. Nyan penyebab Covid. Cito panté-panté, saat nyoe lôn tuan, nyoe lakèe meu'ah gunyoe ata fakta lôn tuan peugah. Saat nyoe ka meugreb, lôn tuan lôn teumeung koh dari Simpang Kameng, lôn tuan tamong keunan u Jangka. Lôn seumayang di Jangka, bak dayah. Sira lôn woe rot nan saat nyoe ka meugreb teungoh hibang, barô iwoe ureueng dari panté Jangka lôn kalon. Teungoh meugreb teungoh iwoe. Bunoe peue minggu? Minggu. Nyan awak undang-undang Covid, nyan lé tu. Ci peugöt sweeping, nyan sweeping pengundang bala. Nyan peugöt sweeping nyang meutamon-tamon malam, aneuk miet beuet meutamon bak wifi hana jak beuet keunan sweeping, Pak. Teungoh ureueng-ureueng tuha mugreb ka teuhah babah bak TV, nyan ilèe tasweeping. Nyan nyang ta-YouTube abah. Ka teuhah abah. Nyan neuba masker, pak bak abah tu. Pakai masker. Insya Allah meunyoe nyoe nyang meu'en-meu'en puta lawét nyoe game chip ikeu ilôn hana muphom nyan. Nyan neusweeping lé. Nyan ci sweeping-sweeping nyan, insya Allah nyan Covid. Ani deungon cok silop beurangkat. Tapi kan nyang hana peunteng nyan ilèe nyang gabuek tôb babah. Ilôn kan aneh cit lôn pike meunoe. Tanyoe tatôb babah. Uroe nyoe lôn kalon na masker model lagèe kaca nyang keunan nyang tutôp muka nyan. Ha. Jadi watèe ipeugah virus, virus itu kan leubeh ubeuet daripada keumeun. Ya kan? Virus kecil. Jadi jih virus nyoe lagèe angén jih. Boh meusti tatôb nyan, Teungku. Di virus nyan hana itu'oh lôk rakyup. Arak-arak sampéng hana itu'oh. Mungken watèe ijak virus tu mipok igisa aju. Nyoe kalau remehkan ata pemerintah, kamoe taat, Pak. Tapi kan harus logika cit. Bitamong lam ulèe teuh neupeugah nyan. Buka bèk panyang rak na kutakot lôn-lôn hana kuteumeung woe nyang kupeugah. Ka? Nanti kayak tham dakwah ju keureupak-keureupu, kakè bermasalah pun. Jadi, malam nyoe geutanyoe tutup poin langsung kepada inti permasalahan, masalah tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena Nabi nyoe sangat mulia. Di saat sidroe ureueng mulia, apapun yang menyangkut dengan orang tersebut dimuliakan oleh Allah. Neupatéh bukan? Meunyoe geutanyoe ka mulia, mandum geupeumulia nyang meusangkot bak geutanyoe. Contoh, nyoe tupi nyang ata kamoe sôk-sôk nyoe bak ulèe, nyoe kon peuleumah tupi nyoe, nyoe ata seudeukah gob ngku. Jadi sidroe ureueng lôn jak bak khauri baroesa di Langsa, ijak aju jak meureumpok ngon lôn, Teungku jeuet foto sigoe, Teungku lôn ureueng meukat tupi, Teungku neusôk di tupi nyoe, ipulôb tupi nyoe bak ulèe lôn. Ka, meusi hareuga tupi lakèe meu'ah, hareuga tupi nyang na bak ulèe tanyoe nyoe padum, Teungku? 50 ribèe saboh kan? 50 ribèe. 50 ribèe tabloe tupi nyoe tasôk dilèe tanyoe. Karena tanyoe hana mulia, tupi tanyoe hana mulia. Tapi di saat tupi nyoe nyang sôk, soe tukang sôk tupi? Tupi nyan yum 30 ribée, tupi haji biasa, lakée meu'ah, 35 ribée. Tapi nyang sôk nyoe tu di blang blah dih, lakée meu'ah. Karena beliau sudah dimuliakan, mulia tupi tu. Maka meunyoe teukeudi geuduek tu sab, geuduek tu sab, geusôk tupi geupeuduek ikeue, nyan payah tawét 2 meter ikeue tupi Abu tu. Ya kan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Mulia tupi nyan. Pakon? Nyang sôk ureuëng mulia. Tapi di saat tupi nyan tanyoe sôk hana mulia, bak keudè taduek, bak ulée khôb lé gob. Puk bak ulée cok tupi-tupi, cengkeu. U luwa geulawa. Ya? Ya kan? Silop Swallow. Lôn tanyong bak gampông droeneuh padum yub silop Swallow? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100, ilôn ukeue hana kujak dakwah lé, kuak ba silop keunoe. Saboh Chevrolet tabah, hai dang aku dah, hai dapat péng. Tacok ideh 12 ribée mantong, 10 ribée tacok ideh, tabah keunoe ka 100 ribée. Cina. Silop Swallow yum 10 ribée. Soe tukang sôk Swallow nyan? Tapi di saat silop nyoe nyang sôk tu blang beuladi. Nyang sôk silop nyoe Abu Kuta Krueng. Nyang sôk silop nyoe Abu Paloh Gadeng. Karena ureuëng nyan ka tapeumulia trok bak silop mulia. Maka di saat geujak bak rumoh tanyoe sab geusôk silop. Nyan karena ureuëng likot itijik silop. Imat silop nyan u dalam ipeuduek. Pakon mulia silop nyan? Nyang sôk mulia. Tapi di saat silop Swallow nyan tanyoe sôk, hana pre gadôh i meuseujid. Malah tatuléh bak silop Swallow nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Lheueh tasôk, lheueh gadôh. Ya kan? Meunyoe meunan, apapun yang menyangkut dengan orang yang mulia, mulia barang nyan. Nabi Muhammad mulia, namanya mulia, tubuhnya mulia. Apapun yang melekat pada tubuhnya, Allah muliakan. Trok bak silop mulia. Sebab nyoe teungoh cerita silop nyoe. Bak saboh watée Nabi Musa, Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Dalil kalam nyang sering tabaca, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa, walaupun Nabi Musa tidak pernah melihat Allah, hanya mendengar suaranya. Bak saboh watée Nabi Musa neujak bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki, bahasa geutanyoe, siap geuneuk tamong lam meuseujid. Sedangkan di kaki Nabi Musa na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Buka sendalmu, suet silop, bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Maka uroe nyoe hana ureuëng peutamong silop lam meuseujid. Tingkat bak reunyeun nyoe hai patéh lé ureuëng tatuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu batas suci," hinan bak reunyeun nyan, ateueh nyan ipeuduek. Tapi hana ureuëng ilhab trok bak ayat silop geupeulop lam meuseujid. Keucuali na meuseujid nyang ka lheueh lôn kalon, dua boh meuseujid nyang ipeulop silop u dalam, si sipatu ipeulop. Toh meuseujid, Masjidil Haram dan Masjid Nabawi di Madinah. Ipeutamong silop u dalam. Tapi kon ipeutamong isok, Teungku. Geupasoe lam plastik, geupeulop silop u dalam, geupeuduek i sampéng, bék gadôh silop. Seubab hideh, Teungku, kon gadôh silop rupanya. Watée geutamong lé ureuëng rak pintoe nyoe, geuteubiet rak pintoe jéh, geutamong rak geudong alu, ban geuteubiet, ho rak blang blah deh. Nyan dub luwah meuseujid. Geutamong rak noe, geuteubiet rak deh, meugeuseutôt teuk silop, geupeugah teuk ka icue silop lôn. Tatanyong soe cue? Icue lé awak Arab. Hana mungken awak Arab tapak aki ubé raya, tanyoe ubé ôk, pai neuk sôk bak jaroe. Taneuk cue sabe keudroe-droe, mandum ureuëng geujak haji geuba silop. Hana cue, Teungku. Lôn kalon, na pernah lôn kalon bak babah pintoe siblah rak deh rak Masjidil Haram, iro silop, Teungku, uman, karab sikhan Chevrolet silop. Inan iro ju. Ipeusapat hideh nyang ka tinggai-tinggai, bum, iro keunan. Hinan peusapat keudroe, tak eu teuk meunyoe meuteumé. Jadi silop lam Masjidil Haram nungku, watée tatamong Masjidil Haram, ibi plastik. Tapasoe silop lam plastik karena silop nyang tabah keudeh cit silop gleh nungku. Hideh hana, gaya geutanyoe, ék leumo, ék macam-macam di bak jalan hana. Silop gleh. Tapasoe lam plastik, peutamong u dalam. Dan peulisi-peulisi nyang jaga Ka'bah, ipakai sipatu nungku, pakai sipatu. Tapi sipatu gleh, kon lagée sipatu tanyoe. Jadi, ubena masjid nyang laén nungku hana peutamong silop, leubeh mulia masjid daripada silop. Nabi Musa geuyue sut silop lé Allah, "Buka sendalmu," meubruh teusut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe nyang taperingati malam nyoe. Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit teungku, tapi salah, nanti tantang Nabi Musa Nabi gob kon. Ha. Tapi gobnyan na umat droe geuh, tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj ngon silop geuék u langét. Ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong. Padahai bak langét-langét nyan mandum teungku makhluk-makhluk Allah nyang mulia. Na Nabi Adam, na Nabi Idris, na nabi-nabi laén, sehingga trohlah bak langét nyang keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? I ateueh langét keunam. Watée trok bak langét nyang keutujoh, di langit yang ketujuh itu ada aras. Bak aras nyan teumpat meusapat ubena malaikat-malaikat nyang mulia. Di sana dinamakan malaikat-malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Tidak ada makhluk lain yang berbuat maksiat. Hana ureuëng maksiat inan. Mandum malaikat mulia-mulia. Di saat trok bak watée bak aras nyan, Nabi geutanyoe geuteupeue aras adalah tempat yang paling mulia di langit. Maka watée trok bak aras Nabi geutanyoe teungku muphom. Hana payah yue suet, geusuet keudroe geusilop. Teungoh geusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe Nabi Muhammad, "Muhammad, ada apa ya Allah?" "Jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Beda dengan bak Nabi Musa. Nabi Musa suet silop. Tapi Nabi Muhammad bék suet silop Muhammad. Karena aras itu berada di bawah telapak kakimu. Lebih mulia sendal yang ada di kakimu ketimbang aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu asya. Jikalau bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah kuciptakan aras, kursi, lauh dan kalam. Apapun tidak akan ada di, hana sapeue makhluk hana kupeugét. Meunyoe meunan Muhammad, suet, sok silop nyan. Nabi Muhammad geusok silop, geuék geudong ateueh aras. Begitu mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia? Karena Nabi tanyoe mulia, trok bak silop mulia. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP buka Google tuléh, "Tolong kirim sendal Nabi Muhammad." Hana kuteumeung tuléh teungku, singoh neukalon. Atau meunyoe hawa neuneuk kalon, ci neueu bak tupi-tupi haji, lakée meuáh, nyang sôk tupi putéh. Kon na ipeugét gamba ateueh ulée sa meunoe lagée gamba pondasi, peue kheun, lagée gamba pintoe geureubang masjid meunoe kan na. Ya, meunoe gamba sab, tincu, bacut, nyan gamba silop Nabi Muhammad. Pakon ipeuduek ateueh ulée? Karena ulée nyan ra'sun bahasa Arab. Aras bahasa tanyoe, tempat yang tinggi pada manusia. Nyang manyang bak geutanyoe ulée, kan? Ulée nyang paleng manyang. Mak geutanyong lé ureuëng Geudong Alu, kon na ulée laén nyang miyueb teungku. Oh, bék keunan ilée. Hai maksud lôn ulée teuôt nyang meunan, kan? Ha. Tapi ulée nyang manyang bak geutanyoe adalah ulée nyang nyoe. Maka geucok teuk gamba silop nyan geupeuduek ateueh ulée. Ya, meunan. Jadi begitu kemuliaan Nabi Muhammad trok bak silop Nabi mulia. Maka toh lom mulia, trok bak darah Nabi mulia, darah Nabi. Jadi Nabi Muhammad na beukam. Beukam teungku, maka bak tanyoe na nyang sunat-sunat beukam, tabeukam watée-watée. Supaya keupeue ureuëng geubeukam nyoe bék keunong darah tinggi. Ya kan? Beukam bak ulèe. Nan tu'oh beukam. Neujak neutanyong bak ureueng beukam. Karena nyang model peuteubiet darah nyan, darah kuto. Rupanya bak saboh watèe Nabi neubeukam, watèe lheueh neubeukam neucok darah nyan, darah meunyoe bahasa tanyoe darah kuto, neucok darah Nabi nyan neupasoe lam plôk bahasa tanyoe. Lah lam plôk lam kaca lah. Geuhôi lah sidroe sahabat. Wahai sahabat, keunoe jak, tatulông cok darah nyoe, tatulông keubah darah nyoe, tatulông som, bahasa tanyoe bèk na ureueng kalon. Bèk na ureueng kalon, geuyue jak som lé Nabi. Rupanya sahabat nyan lheueh geucok darah Nabi nyoe teungku meugeupuplueng-puplueng teuk. Geuba lé keunoe tinggai geuh nyoe ék na ureueng kalon, pat kusom bak hana ureueng kalon. Rupanya ka hék geuba plueng-bla plueng, geutakot na ureueng kalon. Meutingat geuh teuk. Soe mantong pernah geupeugah lé Nabi, "Darahnya bercampur dengan darahku, dia akan haram daripada api neraka." Tinggai geuh, meunyoe darah Nabi ngon darah lôn meujampu, hareuem tuboh lôn daripada api neraka. Geucok darah blang geujieb. Nyan bèk neuk atéh droe nan teuk. Sebab kon darah Nabi. Itanyoe na cara laén meunyoe hawa nyang kiban cit beuhabéh darah, enteuk neujak rumoh sakét, dia ipasoe darah laén, na infus darah tu, ya kan? Ha. Rupanya geujieb ju darah Nabi. Watèe lheueh geujieb darah ka keuh geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom ka, ya Rasulullah? Kiban bak teumpat aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe tan soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." Jadi kiban neupeugah, "Hom ka lôn jieb ju, ya Rasulullah." Neupeugah soe mantong nyang jieb darah droe, soe darah droe meunyoe meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem nuraka, ka keuh lôn jieb. Maka geujaweueb lé Nabi, "Meunyoe meunan mulai saát nyoe detik nyoe droeneuh geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Coba lihat, darah-darah mulia, silop mulia, bajèe Nabi mulia, jubah Nabi mulia. Maka trok bak hari kelahiran Nabi juga Allah muliakan. Lam donya nyoe uroe nyang paleng gèt peue uroe teungku? Uroe nyang paleng mulia, itulah hari kelahiran Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Uroe nyang paleng gèt, uroe lahé Nabi. Geutanyong lé ureueng, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gèt?" Leubeh gèt lahé Nabi. Pakon? Andai kata hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka mengiringi uroe-uroe nyang gèt ci neukalon. Nyang pertama, uroe nyang paleng gèt, uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe Lailatul Qadar. Alheuh nyan nyang paleng gèt nisfu Sya'ban. Alheuh nyan na malam-malam Bara'ah. Alheuh nyan peue malam nyang paleng gèt lom, teumasok mengiringi malam nyang paleng gèt malam Jumat. Nyan keu geutanyoe umat Muhammad, tapi untuk pribadi Nabi geutanyoe, nyang paleng gèt uroe lam donya nyoe adalah hari Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra bak Mi'raj bak keu Nabi? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe, neukalon langsung. Maka hari melihat Allah itu, itulah hari yang paling mulia. Ka jeulaih lé masalah, eh? Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeugèt maulud? Ci neukalon keulebihan ureueng peugèt maulud. Nyoe tapeugèt maulud nyoe untuk keupeue tapeugèt maulud? Yang pertama, rasa syukur geutanyoe kepada Allah karena Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad keu geuta. Bak saboh watèe, Nabi tanyoe neujak u Madinah. Di saát watèe trok u Madinah, teungku, neukalon Yahudi-Yahudi nyang na di nanggroe Madinah watèe nyan berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Hai Yahudi, keupeue ka puasa?" Nyan Yahudi jameun jipuasa. Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Kamoe meupuasa uroe nyoe karena uroe nyoe uroe Asyura." Nan teupeue Asyura? Bahasa Arab wahidun, hana teuingat ya? Wahidun, wahid nyoe satu. Keunoe. Wahidun satu, isnani dua, salasa tiga, arba empat, khamsah limong, sittah enam, sab'ah tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Jadi Asyura uroe ke-10 daripada buleuen Muharram dinamakan Asyura. Jadi ureueng Yahudi puasa bak 10 Muharram. Nabi neutanyong, "Pakon ka puasa teuma bak 10 Muharram?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hari ini hari tenggelamnya Fir'aun." Uroe lham Fir'aun. Rupanya Fir'aun teungku lham. Pakon lham Fir'aun? Ipeulét Nabi Musa. Jadi Nabi Musa nyoe pakon ipeulét Nabi Musa? Nabi Musa ipeulara lé Fir'aun meulayeue manyak, dudoe geudakwah keu Fir'aun, kok sakét até Fir'aun. Beungéh. Rupanya Fir'aun beungéh keu awak dakwah. Nyoe lôn hana lôn peugah droeneuh nyang beungéh keu dakwah Fir'aun, bèk salah. Nyan muphom-muphom keudroe lah. Kan? Nabi Musa teungku watèe ubeuet geupeuhanyöt, nyoe taceurita, nyoe panyang ceurita teungku, geupeuhanyöt lé mak geuh, geupasoe lam tông, geupeuhanyöt lam krueng. Rupanya geupeuseulamat daripada Fir'aun. Watèe hanyöt ukeue istana Fir'aun. Peurumoh Fir'aun Asiah. Icok dudoe watèe lheueh cok, panyang ceurita, sampai cok lam tông nyan, cok bang kalon, lagak that-that Nabi Musa teungku. Fir'aun ka pernah meulumpoe teungku bahwa akan lahé sidroe aneuk miet nyang akan peuhanco keurajeuen jih. Ban ieue aneuk agam teungku, ieue ju algojo, algojo bahasa tanyoe, ko takue. Geuseuôt lé peurumoh Fir'aun Asiah. Neukheun lé Asiah, "Keupeue neukoh takue, ci neueu kôb lagak aneuk nyoe. Tari that-that aneuk nyoe. Kon jih singoh nyang akan peuhanco keurajeuen lôn," kheun Fir'aun. "Nyoe keuh aneuk nyang ka lôn lumpoe-lumpoe." Geuseuôt lé Asiah meunyoe basa tanyoe, "Hai, ilawan droeneuh meunyoe gob peulara, meunyoe tapeulara tanyoe peue pasai lawan tanyoe? Ci tapeulara lé tanyoe." Keubeutulan Fir'aun hana aneuk. Watèe kalon teuh Nabi Musa lagak that-that, teuingat Fir'aun, nyoe cit meunyoe tanyoe peulara pane lawan. Cok peulara lah, watèe peulara Nabi Musa teungku, rupanya Fir'aun lakèe meu'ah teungku. Fir'aun na janggot, panyang janggot Fir'aun. Panyang dan janggot jih teungku lagèe teumbaga, cukup lagak janggot jih, lembut bagaikan sutra. Isugot, iboh minyeuk, lagak janggot Fir'aun. Fir'aun teuh na janggot lagak, itanyoe keureupeu na hi. Teuh tapajoh kuah leumak hinoe meugantueng dum. Hai kon salah lôn ureueng meujanggot, bèk salah nyoe, kalau salah lôn muphom teuh. Rupanya lagak that janggot Fir'aun. Nabi Musa, nyan Fir'aun teungku, watèe peulara Nabi Musa, meusi uroe nyoe na istilah bahasa tanyoe peue kheun, na keugiatan lah keuneuk beurangkat. Asai keuneuk beurangkat nyan, hana ibeurangkat ilèe Fir'aun sigohlom ikalon ateueh hi Nabi Musa. Jadi biasa tanyoe watèe keuneuk jak, jak kalon lé sab, kalon lé geutanyoe kan, cok aneuk miet com lé sigoe. Nyan dudoe dadah, bapak pergi dulu. Rupanya Fir'aun lagèe nyan teungku, jak kalon lé ateueh Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe teungoh kalon-kalon nyan, janggot Fir'aun meulayang-layang meunoe lam ayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurudum geurintak. Watèe geurintak janggot, sakét that-that. Dan sakét nyang dirasakan belum pernah sakét lagèe nyan, lam utak, lam jantong, lam ujong aneuk gaki sakét. Dan Fir'aun tidak pernah sakét. Seuumu udép Fir'aun hantom sakét. Nyang keujeuet Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hana sakét. Maka bahaya tanyoe nyang hana-hana sakét. Maka Allah geupeugöt peunyakét bak tanyoe supaya teuingat keu Allah. Maka sidroe ureueng watèe ka sakét, cit ka teuingat keu Allah. Puam, Allah. Neueu contoh beuh. Tabloe moto Pajero Sport, kok mangat model terbaru bak iteubiet teungku. Ék lam moto nyan, oh, iplueng tu bak jalan itam, syung, 120 plueng, hana goyang, taduek dalam su musik. Tung, tung, tung. Hana ureueng nyang meuratéb lam moto teungku, pakon? Karena iplueng mangat, ureueng teunang, tapi pajan barô meuratéb, watèe rhot lam lhok. Geurubung, lah! Ban saboh moto, supir-supir, la ilaha illallah. Ya kan? Nyan hikmah. Maka Allah Taala supaya tanyoe ngak teuingat keu Allah, geupeugöt lé sigoe-goe geumpa. Geupeugöt geumpa, hum, hayeu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ban sakét brat lom teuingat. Droeneuh ureueng inong le tuwoe keu Allah, geupeugöt lé Allah sakét nyang luar biasa, nyang hantom kamoe rasa lé kamoe agam. Peue peunyakét? Melahirkan. Na ureueng agam nyang pernah melahirkan? Hana. Karena sakét that-that, karena tanyoe le dosa, di saat sakét nyan teuingat keu Allah. Allah. Teuma na cit ureueng trok bak dumnan sakét hana teuingat keu Allah. Paleng kureueng teuingat keu mak. Mak, eh. Aduh, mak, eh. Untông hana geutu'oh lé mak, watèe lagèe nyoe teuingat keu geukèe. Rupanya nyoe hikmah. Nyan tajeuet peugah haba lé lawét nyoe, nyoe teupeue HP lé ikeue. Nyoe rekam-rekam nyoe untuk pribadi mantong, bèk pèk-pèk bak YouTube, bak Facebook bèk beuh. Hai, ureueng pike, bak ipeugah kèe keu TikTok sakét até. Nanti kai peugah lam ya Allah. Mangat bak teukuwoi ku geudam. Ka teuh peugah lé haba lawét nyoe. Ka? Mangat tajak lam gampông lam klek-klok, tadakwah bak ureueng hana siaran HP na, bèk-bèk na HP. Bebas tapeugah haba. Ka? Maka teuingat keu Allah, Allah ya. Neupinah keudéh teungku. Tamah neupudeb ramé-ramé. Bukai lé, nyang ka lôn peugah tanyoe hana geupeuék bak YouTube. Ha, dilarang mempublikasikan. Ma pakon meunan teungku? Enteuk meurumpok ngon lôn tapeugah beujeulaih. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Rupanya Fir'aun sakét that-that, teungku, sakét that-that. Watèe sakét nyan, ihôi lom algojo keulayi. Algojo! Ada apa Fir'aun? Habisi anak ini. Peuhabéh aneuk manyak nyoe. Weueh, that sakét itarek janggot ku. Sakét that-that. Di saat lagèe nyan watèe ineuk poh lom Nabi Musa, Asiah juga tampil kembali. Neukheun lé Asiah lom, "Wahai Fir'aun, keupeue neujak poh aneuk miet? Itarek janggot lôn sakét that. Droeneuh ma aneuk miet tarek pih." Iseuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, tapi buet meuyah aneuk miet bacut." Sakét that-that, sakét that-that. Meunoe mantong, ci neueu kareuna jih aneuk miet, ci neutés, neucok ngeue apui. Neucok bara api, ambil bara api satu talam, saboh talam. Hinoe peue ikheun talam, tabak. Na nyang beulidi lé ikheun na. Udeh pat roh rojih lôn jak dakwah watèe Tanjong Beulidi, beulidi lé ikheun. Pokok jih meunan. Cok talam saboh neupasoe apui dalam. Ngeue apui, neucok talam saboh teuk neupasoe méuh. Ci neupeuduek ikeue teuh imat. Sehingga rupanya ipatéh ide nyan lé Fir'aun. Icok ngeue apui saboh talam, icok méuh saboh talam, ipeuduek ikeue Nabi Musa. Peulheueh lah Nabi Musa watèe nyan mantong ubeuet. Geu-eu laju Nabi Musa ukeue teungku. Watèe geu-eu ukeue geubeuet jaroe Nabi Musa. Ih, Nabi Musa pih keudéh lam talam méuh nyan cit geuneuk culok jaroe. Watèe geuneuk culok jaroe lam talam méuh, geujak malaikat geutapih, pluk meuculok lam apui. Watèe meuculok lam apui teungku geuramah-ramah apui, geumeu'en-meu'en apui keudroe, hana tutong jaroe Nabi Musa. Tahe Fir'aun luar biasa bak hana tutong jaroe. Sehingga lheueh geumeu'en-meu'en apui nyan geucok apui geupeulop lam babah. Watèe geupeulop lam babah tutong lidah, kri geuklik Nabi Musa, puh geurudah u luwa tutong lidah. Pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong? Hana tutong jaroe, rupanya kareuna ngon jaroe nyan tarek janggot Fir'aun. Fir'aun ureueng nyang berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya rintak janggot ureueng nyang peubuet maksiat ibadat. Nyang keujeuet nyang peutimang-peutimang janggot. Taliek 3 hana rhot, taraweh lapan, khutubah Jumat hana ulang, mulod, nyan meuhintu bak janggot nyan. Pakon watèe geupasoe apui lam babah tutong lidah? Ada riwayat mengatakan bahwa Fir'aun pernah sekali dalam hidupnya, Nabi Musa pernah sigoe lam udeb geuh watèe tinggai sajan Fir'aun, geukheun ayah keu Fir'aun. Ayah geukheun. Maka bak kheun ayah nyan mungken nyan keuh wab keusalahan, tutong lidah. Maka jaroe hana tutong, karena itu berbuat ibadat. Ka, nyang peureulèe singkat cerita. Sehingga Nabi Musa watèe ka rayeuk geudakwah keu Fir'aun, beungèh that Fir'aun, itiup lah Nabi Musa. Watèe tiup Nabi Musa dan pasukan Nabi Musa yang beriman kepada Allah dan Rasul, plueng bak binéh laôt. Plueng nunggu. Watèe plueng, ho ka trok ujong blang. Ka bak binéh laôt idong-dong hinan. Ka keuh hana meuho plueng lé. Itanyong lé ureueng nyang seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom, peue ho taplueng lom, hana ka eu laôt ikeue?" "Man ho tajak, lam laôt lam laôt." "Uman Musa, lôn hanjeuet kumeulangue ini tu pulan pulet." Rupanya ka susah, bak watèe susah, "In tansurullah yansurukum." Ternyata karena menolong Allah, Allah pun menolong Nabi Musa. Bak jaroe Nabi Musa na tungkat sikrek. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat, buam lam ie, buam beukah laôt, teuplah jeuet jalan cukup lagak lam ie, lam laôt. Geukheun lé Allah, "Tamong Musa, dan ajak orang-orang yang beriman masuk ke dalam laut." Geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong lam laôt." Tamong jung ka jeuet jalan cukup lagak. Watèe Nabi Musa berada di tengah lautan, Fir'aun dan pasukan pun sampai. Trok Fir'aun ku, ikalon lé Fir'aun jalan lagak that. Ka tahe Fir'aun. Teuingat Fir'aun, kok na jalan lam laôt? Nyoe anggaran thon padum beugöt? Peue dana ADG, peue APBA? Peue dana nyoe, peue bantuan peunta nyoe, peue jeuet na jalan, soe kontraktor. Sehingga ka tidem, roh itamong jih-jih pakat pasukan, tamong cit Nabi Musa berada di sana, lalu Allah memerintahkan, "Wahai Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Neucok tongkat, pam, neupéh lam ié, meusambong laôt keulai, lhamlah Fir'aun bak teungoh laôt. Watée lham nyan teungku, blub, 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 lé timu, blub, lé lham. Sedang timbul tenggelam, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Peue ipeugah lé Fir'aun, "Amantu birabbil alamin." Man pakon meunan su teungku, buhuk. Karena posisi Fir'aun di kala itu dia sedang timbul tenggelam. Karena timbul tenggelam, ya buhuklah. Bahasa Indonesia apa dia buhuk? Teutek keudroe bak Google.